Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم نعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا خلقت لكم وأنتم خلقتم للآخرة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Para alim ulama, para ustaz, para guru kami, hadirin hadirat, tuan-tuan, puan-puan, jemaah solat zuhur Masjid Raya An-Nur Provinsi Riau yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang Maha mencipta seluruh makhluk. Yang kecil, yang besar, yang nampak, yang tidak nampak, yang di langit, di bumi, di darat, di laut, seluruh makhluk adalah ciptaan Allah. Seluruh makhluk berhajat kepada Allah Ta'ala, sedangkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sedikit pun tidak berhajat kepada mana-mana makhluk. Allah Subhanahu Wa Ta'ala zat yang maha memelihara, yang memberi rizki, yang menghidupkan, mematikan seluruh makhluk. Allah Subhanahu Wa Ta'ala satu-satunya zat yang maha berkuasa dulu, sekarang dan yang akan datang. Apapun yang sudah terjadi, yang sedang terjadi, yang akan terjadi, semua terjadi dengan kehendak Allah, dengan izin Allah Ta'ala. Jadi tuan-tuan perempuan yang mulia, saya dan kita semua tidak akan mungkin sukses, selamat, bahagia dunia dan akhirat kalau kita tidak buat hubungan baik dengan Allah Ta'ala. Maka siang ini kita bersyukur kepada Allah, masih Allah Ta'ala pilih untuk dapat datang ke masjid menunaikan ibadah solat zuhur secara berjemaah. Kajian kita pada zuhur kali ini membahas tentang satu penyakit umat yang hari ini di mana-mana keadaannya sama, di kota, di kampung, orang berpendidikan, orang biasa, orang kaya, orang miskin, sama kena dengan penyakit ini. Penyakit apa itu? Penyakit lemahnya kekuatan untuk datang ke masjid ketika azan berkumandang. Hadirin tuan-tuan yang mulia, betul keadaan negeri kita masih dilanda Covid. Kemudian PPKM sekarang sudah level berapa dah? 4. Tapi selagi belum ada larangan untuk kita solat ke masjid, kita tetap ke masjid dengan tetap menjaga protokol kesihatan. Hadirin tuan-tuan perempuan yang mulia, kajian zuhur ini kita akan mulai dari hadis riwayat Imam Bukhari. Hadis dari Aisyah radhiyallahu taala anha, ummul mukminin. Ini gambaran tentang betapa sungguh-sungguhnya Nabi SAW untuk senantiasa datang ke masjid solat berjemaah. An Aisyah radhiyallahu ta'ala anha qalat lamma thaqula an-nabiy sallallahu alaihi wasallam washtadda bihi waja'uhu ista'zana azwajahu fi ayyum marada fi baiti fa'azina lahu fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baina rajulaini takhutu rijlahu fil ardi. Dari Aisyah radhiyallahu taala anha, ia berkata, ketika penyakit Nabi sallallahu alaihi wasallam semakin berat,
semakin parah. Ini keadaan menjelang kewafatan Nabi SAW. Rasulullah minta izin kepada isteri-istrinya yang lain agar beliau dirawat di rumahku, kata Aisyah radhiyallahu anha. Nabi sakit, keadaannya semakin berat, semakin parah. Kemudian Nabi minta izin kepada isteri-istrinya yang lain supaya dirawat di mana? Di rumah Ummul Mukminin Siti Aisyah radhiyallahu taala anha. Kemudian isteri yang lain mengizinkan. Hadirin tuan-tuan yang mulia, sambungan hadis ini kata Aisyah radhiyallahu anha, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqaraja Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi keluar untuk solat dengan dipapah oleh 2 orang. Sedangkan kedua kaki Nabi dalam keadaan terseret di tanah. Nabi dalam keadaan sakit berat, sakit parah, tak sanggup berjalan. Nabi dipapah oleh 2 orang. Dalam keadaan kaki Nabi terseret di tanah. Beliau pergi ke mana? Datang ke mana? Datang ke masjid untuk mengerjakan solat berjemaah. Ini hadis riwayat Imam Bukhari, hadis nomor 198. Hadirin tuan-tuan yang mulia, kalaulah hari ini kita mengaku sebagai pencinta Nabi, umat Nabi, kita mengagungkan Nabi, kita rindu untuk bertemu dengan Nabi, ingin dapat syafaat Nabi, tapi kenapa ada satu sunnah Nabi SAW yang besar, yang dulu telah dicontohkan oleh Nabi SAW kepada umat dalam keadaan sakit parah, tak sanggup lagi berjalan sampai dipapah oleh 2 orang sahabat. Nabi dibawa ke masjid untuk solat. Solat apa? Solat berjemaah. Sekarang saya tanya tuan-tuan yang hadir ni, kita subuh tadi datang tidak ke masjid berjemaah? Kalau datang alhamdulillah, tapi kalau tak datang innalillah. Kenapa innalillah? Ini musibah. Dalam keadaan badan kita sehat, kita kuat, tak ada halangan, tapi kita tidak ke masjid untuk solat berjemaah. Nabi SAW dalam keadaan sakit parah, tak sanggup berjalan, Nabi masih tetap ke masjid. Hari ini umat, rumah dekat masjid, sebelah masjid, main futsal sanggup. Apa yang pagi Ahad itu naik sepeda, apa namanya? Komunitas apa? Sepeda goes 5 kilo, 10 kilo, 20 kilo sanggup. Kenapa berjalan beberapa langkah ke masjid tak sanggup? Ni Pak Haji ni dalam keadaan sudah ada 60 lebih Pak Haji, 70 lebih dah. Dah 70 lebih masih sanggup ke masjid. Ni kemana pemuda-pemuda Islam hari ini? Bayu, kemana pemuda-pemuda Islam? Badan sehat, kuat, tak ada penyakit, kenapa tak ke masjid? Padahal Nabi SAW sudah mencontohkan kepada umat dalam keadaan sakit parah, tak sanggup berjalan, Nabi SAW masih datang ke masjid. Saya tanya abang, kita ni mencontoh siapa hari ini bang? Kalau betul kita mencontoh Nabi, sepatutnya kita 5 waktu solat di mana? Di masjid. Hari ini umat Islam solat di mana Pak Haji? Sebagian besar solat di rumah, sebagian lagi tak solat sama sekali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang datang ke masjid persentasenya sangat kecil Pak Haji. Coba tengok waktu subuh, Masya Allah, Masya Allah. Nak penuhkan satu sop pun hari ini umat tak sanggup. Di masjid-masjid, padahal masjid kita kecil, musola kita kecil, satu sop pun tak penuh. Banyak lagi tiang-tiang masjid daripada orang yang datang solat berjemaah ke masjid. Banyak lagi kipas angin daripada orang yang datang ke masjid. Okey, ini yang pertama. Nabi telah ajarkan kita dalam keadaan sakit parah pun Nabi ke masjid. Kalau besok di akhirat ditanya kita ni, apa sebab dulu di dunia tak ke masjid? Rasulullah sakit parah masih ke masjid? Apa jawaban kita bang? Sibuk ya Allah, tak sempat ya Allah. Kira-kira alasan itu diterima atau tidak? Kalau tak diterima,
banyaklah merenung, banyaklah kita istighfar. Selama ini dengar azan kita ada di mana? Kita lanjut hadis yang kedua. Allahu Akbar. An Utsman bin Affan radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Dari Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, ia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man shallal isya'a fi jama'atin, barang siapa yang mengerjakan solat isya dengan cara berjemaah, fa ka'annama qama nisfal laili, seolah-olah ia mengerjakan solat sunat separuh malam. Wa man shalla subha fi jama'atin, dan barang siapa yang mengerjakan solat subuh dengan cara berjamaah, fa ka'annama shallal laila kullahu, seolah-olah ia mengerjakan solat sunat semalam suntuk. Diulang, barang siapa mengerjakan solat isyak dengan cara berjemaah, seolah-olah ia mengerjakan solat sunnah separuh malam. Barang siapa mengerjakan solat subuh dengan cara berjemaah, seolah-olah ia mengerjakan solat sunat sepanjang-panjang malam, semalam suntuk. Hadis riwayat Imam Muslim, hadis nomor 1491. Hadirin tuan-tuan dan puan yang mulia, sekarang kembali lagi. Hari ini kita coba evaluasi diri, muhasabah diri. Untuk mengerjakan solat 2 rakaat hari ini kita berat. Ni habis solat zuhur, tak semua kita ada kekuatan untuk rawatib ba'diyah zuhur. Untuk solat sunat 2 rakaat berat. Masuk masjid kadang langsung duduk, tak sanggup untuk berat untuk 2 rakaat tahiyatul masjid. Hadirin tuan-tuan yang mulia, kata Nabi SAW, barang siapa yang solat isyak dengan cara berjemaah, seolah-olah ia solat sunat separuh malam. Separuh malam itu berapa jam, Bayu? Dari jam berapa sampai jam berapa separuh malam? Kalau kita hitung malam tu dari maghrib 6.30 sampai tengah malam, katakan jam 12, berarti berapa jam? 5 jam setengah. Ada kita sanggup solat sunat 5 jam setengah, salam berdiri lagi, salam berdiri lagi. Tarawih 8 rakaat saja kita kadang tak sanggup Ramadan, apatah lagi solat sunat separuh malam tak berhenti-berhenti. Barang siapa yang solat subuh dengan cara berjemaah, bukan separuh malam, sepanjang malam. Allahu Akbar. Siapa hari ini kita sanggup nonton bola Piala Dunia sepanjang malam? Boleh? Tak sanggup kita. Main domino sepanjang malam? Boleh. Duduk bercerita, tak tahu kadang bermanfaat tak bermanfaat. Sanggup. Tapi untuk solat sunat sepanjang malam tak sanggup. Jangankan sepanjang malam, separuh malam pun tak sanggup. Tapi ada amalan yang nilainya, kata Nabi SAW, Allahu Akbar, seolah-olah mengerjakan solat sunat separuh malam. Itulah solat isyak berjemaah. Seolah-olah solat sunat sepanjang-panjang malam. Itulah solat subuh. Tapi caranya dikerjakan dengan berjemaah. Hari ini tuan-tuan yang mulia, umat Islam seperti satu orang yang lumpuh diletakkan di atas rel kereta api. Macam mana bang? Satu orang lumpuh letak di atas rel kereta api, kemudian nampak kereta api mau lewat, semakin dekat, semakin dekat, semakin dekat. Ni orang lumpuh tadi nasibnya macam mana? Selamat ke tak selamat? Tak selamat. Bisa tak diangkat badannya supaya keluar dari rel, supaya tidak ditabrak oleh kereta api? Bisa? Tak bisa. Apa sebab? Lumpuh. Kata ulama, hari ini umat Islam imannya lumpuh. Subuh tak ada kekuatan bangun datang ke masjid. Isyak dengan azan tak ada kekuatan untuk datang ke masjid. Iman umat Islam di akhir zaman, banyak yang sudah dalam keadaan lumpuh, tak ada kekuatan. Dan kalau kita biarkan terus begitu, Masya Allah, mati dalam keadaan iman kita lumpuh. Apa jadi keadaan kubur kita, akhirat kita nanti? Maka kalau hari ini ada keluarga kita sakit, kita bawa dia berobat. Sakit, teringat dokter, mana dokter spesialis yang paling bagus, mana klinik paling bagus. Ada saja penyakit kita langsung ingat macam mana ikhtiar berobat. Tapi maaf tuan-tuan yang mulia, malang, sungguh malang nasib umat Islam hari ini. Ketika iman sakit, amal sakit,
Iman kita dalam keadaan lumpuh. Badan tak bisa digerakkan untuk bangun, datang ke masjid solat subuh, datang ke masjid solat isya dengan cara berjemaah. Hari ini kita tak risau pun. Kita lemah untuk datang ke masjid berjemaah, dalam keadaan kita lemah, iman lemah, amal lemah, tapi kita tidak anggap ini sebagai satu yang membahayakan. Tapi kalau kita demam flu, cepat kita cari obat. Minum paracetamol, minumlah obat-obat yang bagus, jumpa dokter. Tapi ketika iman sakit, amal sakit, ada kita teringat macam mana nak mengobati iman amal kita yang sedang sakit? Tak ada. Dan di mana tempat sebaik-baiknya menguatkan iman, memperbarui iman? Tidak ada tempat melainkan di masjid. Duduk dalam majlis-majlis iman, majlis ilmu, jumpa ulama, minta nasihat ulama. Semoga kajian zuhur yang ringkas ini bermanfaat untuk saya yang menyampaikan dan bermanfaat juga untuk tuan-tuan perempuan yang mendengarkan. Oleh hari ini kita janji sama-sama kita solat 5 waktu kita di mana? Berjemaah di masjid. Sampai kapan? Sampai kapan? Bukan sampai pensiun. Sampai akhir hayat, Masya Allah. Semangat atuk kita jawab. Habiskan waktu beliau di masjid, khidmat di masjid. Kita 5 waktu ke masjid. Semoga Allah Ta'ala beri kekuatan untuk kita sama-sama dapat amal dan sampaikan insyaAllah. Subhanallah bihamdihi. Subhanakallahumma rabbana bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.